къыщӏэкӏащ, жаӏэу. Сщӏакъым дэтхэнэрами фи щауэр, мы щӏалэгъуалэр ин дыдэу бзаджэу къыщӏэкӏащи, кхъыӏэ, фи щауэм и теплъэр къызжефӏэ, сыт зиӏисри, лъагэу пӏэрэ, цӏыкӏуу пӏэрэ, гъуру пӏэрэ, жызоӏэ, кхъыӏэ, зиӏисыр къызжефӏэ. Бэдрокъуэ хуэдэу лӏышхуэу, Сосрыкъуэ хуэдэу лӏыгъэ иӏэу, езыр Ашэмэз хуэдэу ӏущу апхуэдэ щӏалэщ дэ ди щауэ щӏалэр. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэу щытмэ, а фэ жыхуэфӏэ щауэм хуэдэ щыӏэщи, къафшэ мыдэ щауэр, еуэ псори! Зы, тӏу, щы, епсэ! Уей, ди нэхъыжьхэр мыр зэрыжаӏэмкӏэ щӏыпӏэм деж ирагъэкӏуэкӏыу тӏэкӏу ирагъэфэн жаӏэу. Зыгуэр тӏэкӏу щащ си гугъэкӏы. Фи ауэдэ щауэ? Уэлей, дэ ауэдэ щауэ. Хъуну зыри щопщэ, ехужьанэ. Пхъэгуалэ къыфхуэтшэнущ, пхъэгъущэ къыфхуэтшэмэ, тхуэвгъэсынщ, пхъэцӏынэ къыфхуэтшэмэ, тхуэвгъэгъунщ, мыдгущэ тӏэкӏури тхуэмыгъуа дыбз хъуну пӏэрэ? Алыхьым жиӏэм. Упсэу, Алыхьыр арэзы къыфхухъу, нтӏэ ди нэхъыжьхэм я псалъэ гуапэм дебэкъуэнурэ, щауэ махуэр къэсыжащ, къафшэ мыдэ щауэр. Еуэ, псори ину. Зы, тӏу, щы! Мыдэкӏэ сэмэгумкӏэ псори фыкъэкӏуатэ. Мыр бжэ цӏыкӏум хуэдэу псори дэвубыдай. Мыдэкӏэ фыкъэкӏуатэ псори, тӏэкӏу фыкӏуэт. Тӏэкӏу. Сэмэгумкӏэ щыту хуэший. Ехьэ, щауэши!